Bonjour bei Miersch TV, wou mer haut zweemol Äddi soen. Eng Kéier dem Wanter mam Buergbrennen zu Miesdref an direkt elo der Fuesent 2023, déi jo och elo lues mee sécher eriwwer ass. An der Spillschoul an am Précoce zu Miersch konnten se no de Corona-Joren endlech erëm hiren flotten a virun allem och ganz faarwegen Fuesëmzuch maachen. Déi kleng Butzen ware begeeschtert an déi vill Leit laanscht d'Stroossen och. Wéi heescht dat schonn nees? Weess de dat nach? Mir maachen een Ëmzuch. Jo, een Ëmzuch. Mir ginn duerch Miersch. Jo, an d'Leit kucken eis, ne? Mir hunn haut e Fuesëmzuch preparéiert. Dat heescht, mir hunn elo all Klassen hunn iergendeppes gebastelt. D'Kanner hunn soit just en Hutt oder e ganze Kostüm gebastelt. An u sech ass dat entstane virun e puer Joer, wou mer eng Kéier zu zwee am Haff stungen fir Liichtmëssdag. An du war den Haff esou schéi faarweg mat all deene Lampionen. An dunn hu mer fonnt, dass dat eigentlech schued ass, dass an der Spillschoul net méi esou vill Faarwe sinn. An dunn hu mer, dunn huet meng Kolleegin eigentlech gesot, Majo, mir hate viru Joren ëmmer esou e Fuesëmzuch an dat war esou schéin. Awer iergendwou ass et un d'Stocke komm, well mer eis dann awer vill Stress gemaach hu mat Bastelen an esou. An dunn hu mir zwee fonnt, dass mer dat erëm sollen opliewe loossen. An voilà, elo hu mer dat dann erëm ugefaangen zënter, mir mengen 2017, ech hat gëschter e bësse gekuckt, hu mer dann ugefaangen erëm. Ee Joer hu mer et missten ausfale loosse wéinst dem Wieder. Du si mer just duerch d'Schoul gaangen. Do huet et schrecklech gereent, du war dat guer net machbar. An dann Corona natierlech. Elo déi lescht Joren hu mer et och net kënne maachen. Awer elo si mer frou, dëst Joer emol erëm endlech dat kënnen nei ze maachen. Also feiert dat Lidd. A mir missten esou eppes hei drop man. Jo, sou Pabeier. Jo, sou ee klenge Pabeier mat sou kleng Stécker. Jo, dunn hu mer dat drop gepëscht an d'Joffer hat eis hei eng Flam gezeechent. Dunn hu mer op d'Linnen dat drop gepëscht. Dunn hu mer dunn hu mer Kroun rausgepickt an dann mat rouder Faarf d'Hänn sou gemoolt an du rausgeschnidden an dunn hu mer dat dunn huet d'Joffer dat do dru getackert an elo an dunn ee Bändchen dru gemaach. Sou ee wäisse Bändchen hei. An dunn huet d'Joffer dat och nach hei dru getackert an dann ware mer fäerdeg. Jo. Mir huet zwee Blat gehuel mat Sträif, mir hu op déi Sträife geschneit an dann hu mer déi drop gemaach an dann gedréit an mir haten dann En Zick Zack gemaach an mir huet zwee aangeschneit mat deng schwarze Faarf. Mir huet hei gemoolt an mee mir huet dat op de eng kléng blo Randel an dann déi drop gepecht an dann de wäiss an de blo hue mer op De huet gepecht. Mir hunn all Joer hu mer ëmmer d'Police gefrot fir dat ze maachen an si waren ëmmer bereet. Si si ganz frou, datt mer, datt si eis do kënnen hëllefen. Mir froen si all Kéier erëm an all Kéier ass de Feedback, datt mer roueg kënnen op si zréckgräifen, wa mer esou Saachen organiséieren. Dat heescht, si kommen elo fir véierel op 9 kommen si hei bei d'Schoul. An da gi mer erop bäi d'Primärschoul, laanscht d'Gemeng erop bäi d'Nick Welter Schoul. Do kommen dann déi aner, eis aner Klassen, Kolleeginnen kommen derbäi. Déi waarden do op eis an do sinn dann och all d'Klass, also d'Kanner vum Cycle zwee, déi dann do och nach am Haff op eis waarden an déi kucken dann eisen Ëmzuch. Mir ginn dann do duerch den Haff a vun do aus gi mer dann erëm erof laanscht d'Gemeng an d'Grande-Duchesse Charlotte an der Richtung Centre Marisca. An am Centre Marisca, do kréie mer dann, oder do kréien d'Kanner alleguerten e Fueskichelchen. A vun dëser nach méi jonker Traditioun zu Miersch dann eriwwer bei ee ganz ale Brauch, nämlech dee vum Buergbrennen. An do siche mir bei Miersch TV eis jo all Joer een anert Duerf eraus aus der Gemeng, wou mer d'Buergbrenner wärend zwee Deeg begleeden. Dëst Joer ware mer op Miesdref, wou net nëmmen d'Buerg grouss ass, mee och d'Konkurrenz mam Noper vu Pëtten. D'Miesdrefer Leit, d'Miesdrefer Buergbrenner, mir sinn haaptsächlech d'Jongen aus dem Duerf, déi dat Ganzt organiséiert. Dat ass alles e Mix. D'Al Lanzen als Veräin sinn natierlech och aktiv, mee haaptsächlech sinn et einfach d'Leit aus dem Duerf. Do sinn och natierlech aner Leit, déi elo an der Gemeng wunnen, déi vläicht gebierteg vu Miesdref sinn an déi elo awer nach ëmmer aktiv hei an der Buerg hëllefen. Ech selwer si lo schonn 25 Joer dobäi wou ech hëllefen a wou eis déi al Generatioun, wou mer déi ofgeléist hunn, dat ass plus minus géif ech soe soen tëscht 15 a 17 Joer hier an säitdeem hu mer eng eng zimmlech jonk Ekipp, déi een och am Hannergrond jo gesäit. Mir soen d'Jongen aus dem Duerf, mee et ass awer näischt, et verhënnert näischt, dass mol Fraen awer och, eis Frae kommen de Mëtten och hëllefen an och respektiv e Sonnden hëllefen. Also d'Fraen sinn och alleguer wëllkomm hei. Mir gesinn eis e puer Woche virdrun, fir enk alles ze organiséieren. Fir ze kucken, wee wat op, wee wat bestellt, wat wou opgedeelt gëtt. An dann treffe mer eis hei samsdes moies hei am Bësch, am Gemengebësch, wou mer de Fierschter gefrot hunn, ob mer däerfen dann e Bam oder zwee Beem fällen. An dann treffe mer eis hei. Mir sichen eis elo dee schéinste Bam eraus, awer natierlech een, deen och fir eis Buerg geduecht ass. An da fälle mer deen, maache mer dat alles selbststänneg an dann féiere mer deen dorower op d'Buergplaz. Mir hunn hautzudaags d'Stréi, alles wat mer musse kréien. Do si mer och, do wëll ech de Baueren och schonn e grousse Merci soen, dass déi eis Stréi zur Verfügung stellen, respektiv hir Maschinnen, wat jo och net esou ohne ass. Dat heescht, mir hunn awer d'Baueren bei eis op der Säit an déi ënnerstëtzen eis och voll an déi hëllefen och ganz hei. Ech menge mir gesinn och herno vläicht een Trakter oder deen aner, deen am Asaz ass. Dat sinn lauter lokal Baueren, déi eis dat fir näischt zur Verfügung stellen. Mir sinn am gaangen elo d'Suen ophiewen ze goen fir d'Buerg. Brennen, dat ass fir ons bësse finanziell ze ënnerstëtzen an selbstverständlech kënnen dann och muer den Owend Leit laanscht kommen, eppes iessen, eppes drénke mat ons. Wann eppes, mir ginn och an zwou Wochen zesummen, all zesummen iessen. Jo, mir si lo, mir hu grad ugefaange mat ophiewen. Déi éischt Haiser sinn ëmmer ganz relax, kommen och gläich e puer Haiser wou et da e bësse méi, wou heiansdo e bësse méi laang dauert, da kritt een een ze drénken. Eppes klenges z'iessen, e puer Fueskichelcher heiansdo. An jo, wéi gesot, déi lescht Haiser, déi daueren dann, déi kënne mol schonn och da bis eng, eng, zwou Stonnen daueren. An dann ganz zum Schluss treffe mer ons da rëm mat all deenen aneren an dann loosse mer dann den Owend auskléngen. Mir hunn de Moien um 9 Auer hei ugefaang. Do hu mer zesumme Kaffi gedronk, Mëttche giess an dann fänke mer un hei d'Buerg ze wéckelen. Da kréie mer d'Stréi hei vun de Baueren aus dem Duerf. An da leeë mer elo fir elo drop, da wéckele mer dat mat Drot an zwëschenduerch musse mer dann och heiansdo mol eng Paus maachen. Da gëtt et da rëm eng Fläsch Béier, well et gëtt och relativ dréchen, dat Stréi, wann dat ëmmer esou am Hals pickt. Jo, a wa mer dann alles gewéckelt hunn, dann si mer prett fir opzeriichten. Fir eng Kéier nach eng Kéier kuerz dann op déi Traditioun hei ze kommen, wou mer hei zu Miesdref Pëtten Essen eigentlech eng ganz gutt Entente hunn an de Veräiner. Dat heescht, all Veräin hei fonctionnéiert zesummen, Miesdref Pëtten Essen, d'Pompjeeën, d'Duerfsieschter an esou weider. Dat heescht, awer fir d'Buergbrennen ass dat een No-Go. Do hu mir, dat ass quasi wéi wann déi Pëttener Bréck, oh, dat ass zwar eigentlech déi Miesdrefer Bréck, ne, wéi wann déi gesprengt wär. Et ass wierklech, an et ass eng rise Konkurrenz do. Si kënnen natierlech net mat eis mathalen, mee si mengen ëmmer, well si e bësse méi héich géife leien, wier hir méi grouss wéi eis. Mee bon, et geet jo net ëm d'Gréisst, et geet ëm d'Traditioun an et geet ëm de Spaass, wou mir hei hunn. An do sinn ech frou, datt mer awer duerno, wann dat hei eriwwer ass, oder respektiv schonn am Nomëtten, gi mer eriwwer an da gi mir ee Patt mat hinnen drénken, si kommen ee Patt mat eis drénken. Mir stëppelen een bei deem aner an duerno drénke mer awer een zesummen. An fir de Rescht vum Joer schaffe mer awer an den 3 Dierfer ganz gutt zesummen. Dann hoffe mer elo just, dass de Wanter och definitiv fort ass a mer deemnächst d'Fréijoer sou richteg begréisse kënnen. Zum Beispill um Hunnebuer, dee ganz nei amenagéiert gouf an dee mer iech dann an der Emissioun Enn Mäerz presentéieren. Fir haut soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.